hay una antigua capilla, pobre por su antigüedad, negra por su oscuridad, revocada por la villa, donde se lee en un rincón, más que con ojos, con manos, aquí los restos humanos de don Pedro Calderón. Ave osada, cuyas plumas vistieron de 100 colores, con sus matices las flores, con su nieve las espumas, a cuyos ojos el sol prestó luz y atrevimiento, y a cuyas alas dio viento tu noble aliento español, a quien la tierra dio sombra y la fortuna dio calma, a quien un rayo dio el alma y el universo una alfombra. Águila para volar, reina del viento naciste, fénix, al mundo saliste para vivir y cantar. Águila fue tu osadía, que con su atrevido vuelo subió arrebatada al cielo a beber la luz del día. Fénix fueron tus cantares, pues al nacer y al morir solo se hicieron oír al calor de sus hogares. Águila tus ojos son, y fénix es tu garganta. Es fénix la voz que canta, y águila la inspiración. Si el águila ojos te da el fénix melodía. Para tu luz y armonía, ni ojos ni oídos habrá. Mas, por desgracia o fortuna, ya tu garganta está seca, y allá en tu pupila hueca no queda mirada alguna. Duerme en paz en tu rincón, donde levantó tu gloria una cruz a la memoria de don Pedro Calderón. Que si un mármol reclamó tu grandeza y te le dieron, según lo que le escondieron, parece que les pesó. Yaces en un templo, sí, pero en tan bajo lugar que pareces aguardar hora en que huirte de allí. Mucho te guardan del sol, temerán que te ennegrezca, o tal vez no lo merezca tu ingenio y nombre español. En vez de tan vil lugar, si fueras un potentado, sepulcro te hubieran dado delante del mismo altar. Porque al magnate altanero le dan virtud y oraciones, el oro de sus blasones y su fortuna primero. Mas duerme tranquilo ahí, en ese rincón inmundo, para sarcasmo del mundo te basta tu nombre a ti. Que imbécil o descuidada, la malignidad del hombre dejó olvidado tu nombre sobre el sello de tu nada.